Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 24, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng ah ralbawi telin pathum an kap that. Tidim peng ah ralhrang wanṭhan pawl an hringhro. CB sungtel MDF hrang AA in tangka ting 20 an bawm. Makui ramṭhen ah ralhrang 20 an thianfai. Shan ram ah ralhrang an hrohrang ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah ralbawi telin pathum an kap that. Chin ram Falam khuapi control sal ding i ralhmai nawrtu ralhrang ralkap le Chin hriamkai komkhawm ralkap karlak ah pehzom in do awknak a suak i ralbawi bang hnih telin ralhrang ralkap pathum an thih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam cerek pawl khal an laksak thei ngah tiah theih a si. December ni 23 mizan sun ah khan Falam khuapi kiang Sumhrang khua tlangtluan kiangah ralhrang ralkap thazaang tam zet thawn ralhmai nawrtu pawl cu Chin dothlangtu komkhawm ralkap pawl in kan rak do i nasa takin kap hnih karlak ah do awknak a suak tiah Frontline thleng ralhmai thuthang hram in a sim. Himi do awknak ah hin ralhrang ralkap lam in ralbawi bo hnih telin ralhrang pathum an thi i ralhrang pawl hnen ihsin MA3 zun hnih, MA1 zun khat, MA5 zun khat, pistol pakhat, MA cerek bom 20 hrawng, cerek tluan 5, kupvor bom pahnih, palpua bom pakhat, mobile phone pathum cu Chin hriamkai pawlkom pawl in an laksak thei tiah theih a si. Cuih tlunah ralhrang ralkap lam ihsin ralbawi telin ralkap tam zet in hriamhma besia zet an ngah ruangah hmainawng lam thei loin dung an tolh sal. Chin dothlangtu ralkap lam khal in ralkap hrekkhat cu hriamtuartu le nunnak liamtu an um ve. Do awknak a suah lai ah hin ralhrang ralkap pawl cun jet fighter thawn ṭum thum bom thlak in in do nain Chin hriamkai ralkap lam siatsuahtu kan um lo, tiin a sim. Tidim peng ah ralhrang wanṭhan pawl an hringhro. Chin ramkulh Tidim khuapi sung hardamnak hmunpi hnuai i wanṭhan zaten ralhrang tuahtummi a lam hrilawknak sung i vote an pek lo a si le neta i buainak thleng theimi parah anmah rori in an tuak ding i buainak pawl cu anmah tein an cinfel ding tiin hardamnak wanṭhan pawl ralrinnak an pe tiah hmunram um mipi pawl in an sim. Hmunram um ṭuanvo neitu mi pakhat i a sim dan ahcun December ni 28 sun i an thawh dingmi ralhrang kawngsil pawl i hrilawknak a ṭhenkhatnak cu Chin ramkulh Tidim le Hakha khuapi lawngah tuah ding an si i ralhrang kut hnuai i hnaṭuan wanṭhan zaten lo thei loin vote thla thluh dingin an forhfial. Tidim khuapi zatlang sizung i sibawi Doctor Thawng Sian Sawng Khai i hmingkhenmi thawn online par i a darh thluhmi department thawn a pehpar awmi casuah sungah hardamnak hmunpi hnuai i hnaṭuan wanṭhan zaten ralhrang pawl i hrilawknak ah anmah le an wanṭhan kat rori keng telin vote thla dingah theihternak an nei. Hardamnak hnaṭuantu zaten lo thei lo i vote thla ding an si i wanṭhan ṭuan cingin vote thla duh lotu pawl cu neta i buainak an ton pang a si len anmah rori in buainak pawl an cingfel thluh ding tiah cuih casuahmi sungah cun wanṭhan pawl an hringhro. Ralhrang pawl cun Chin ram sungah cun hmunram malte lawng an control thei ruangah December ni 28 sun i an tuah dingmi a ṭhenkhatnak hrilawknak cu Chin ramkulh Hakha khuapi sung, Tidim khuapi sung i veng le Khaikham khuapi sung i veng pawl lawngah hrilawknak tuah an tum. Chin dothlangnak tuahtu pawl cun ralhrang pawl i nun khuasuak theinak ding a lem hrilawknak an tuah dingmi ah mi zokhal in vote thlak lo ding, ralhrang thawn kom aw in hnaṭuan tlang lo dingah le ralhrang pawl i tuah dingmi a lem hrilawknak sung i teltu pawl cu an parah nasa tak in hremnak an pek ding thusuah an tuah ve. Hmunram um tualsung mipi a tam sawn pawl cun ralhrang pawl hrilawknak i vote thlak an duh lo vekin ralhrang kut hnuai i hnaṭuan wanṭhan pawl cu ralhrang pawl in lo thei loin vote an thlakter tiah hmunram um ṭuanvo neitu mi pakhat cun a sim. CB sungtel MDF hrang AA in tangka ting 20 an bawm. Yakhai ralkap AA Vice Chief of Staff Doctor Ngiu Thui Aung i a phiu yawng tapung pawlkom in Chin Brotherhood sungtel a simi Maraland Defence Force MDF cu tangka ciat ting 20 an bawm hai tiah theih a si. A phiu yawng tapung pawlkom cun MDF ralkap sungin pau dothlangnak i pumpe awtu pawl hrangah tiin duhdawtnak thawn a phiu yawng tapung cabu 20, zal 20 le tangka ciat ting 20 bawmnak an pekmi cu MTC MDF kut sungah famkim zet in a thleng zo. Cuvek in bawmnak in petu a phiu yawng tapung pawlkom parah kan lungawi ngaingai a si tiah Maraland Defence Force MDF in December ni 23 sun ah an lungawinak thu an langter. MTC MDF cu Yakhai ralkap AA thawn ṭangtlang in thuneihnak latu ralhrang dotu an si ih, Arakan Army AA in ralthuam an bawm hai tlunah ralthu, ramkhel thu le ukhruai awknak thu khalah bawmnak pe ṭheu in ruahnak khal an hlawm phah ṭheu tiah theih a si. Cuvek thotho in a liamcia November thla sungah khan a Phiuyong taphung pawlkom in Arakan Army AA thawn ṭangtlang in ralhrang dotu pawlkom pakhat a simi CB sungtel CNDF khal tangka cet ting 20, cauk le zal ziangmawzat an rak bawm dah zo. A Phiuyong tapung cauk cu Yakhai ralkap AA ih Vice of Chief Staff Doctor Ngiu Thui Aung in pau dothlengnak caan sung ih a nganmi a si. Yakhai le Kawlca in an suahmi cabu pakhat a si. Makui ramṭhen ah ralhrang 20 an thianfai. Makui ramṭhen Awnglan peng le Paku ramṭhen Pau peng ih um ralhrang umhmun khuarnak ket sakhan, Kimpung, Lawngkasawai le palik sakhan pawl cu PDF in an domi ah ralhrang pariat an thih thu P District Battalion 2 information ṭuanvo neitu ralkap Red Star in December ni 23 ah a sim. A liamcia November ni 29 zing nazi 5 le minit 30 hrawngah khan Awnglan peng Suipan Ṭawṭai ram ih ummi mipi pawl pawṭa suainak, feh sukso bikhiah saknak, hramhram in kaikhih ih tangka dilnak pawl a tuahtu ralhrang pawl in an map ket sakhan cu mipi kilhimtu ralkap Peku Daisit Thana number 21 Byuha, P District Battalion 2 le Tayet District Sit Thana, Tayet District Battalion 2 ih ralkap pawl in luhcil in an do tiah theih a si. Cuih do awknak sungah ralhrang ralkap lam pariat an thi ih ralkap ket sakhan ih ummi camp tower le ralvennak thlam khal meisa in a kang thluh. Cuvek in November thla ni 30 le December ni 1 sun khalah Awnglan peng Ziyawati veng Phayanga Sudong ih ummi ralhrang ralkap umnak hmunhma le Sanchawng kawtti kiang ih ummi Pyusawhti kiltu Lawngkasawai cu dothlengtu ralkap pawl in 40 mm thawn an kah thu, cumi ah ralhrang lam siatsuahmi an um ko nain mi paziat an si timi an nemhnget thei hrih lo tiah kan thei. Culen December ni 20 sun ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing Pi khuapi a tlun lai ah dan lo ih an tuah tummi hrilawknak cu ralrinnak pek vekin Pi District Battalion 2, Ṭakhuai 3 le Tayet District Battalion 2 komkhawm ralkap sung ih ralkap pawl in Paukhawng peng Myanmar palik sakhan hmai cu bom pahnih puah in an do thu, cumi ah dothlengtu ralkap lam siatsuahtu um lo tein dung an sip thei sal tiah theih a si. Kanmah lam in kan donak hmun pawl cu a tam zet. Ralhrang thi cazin kan nemhnget theimi cu Awnglan peng Suipan Ṭawṭai ram Nammo ralhrang ket sakhan kan domi lawng kan nemhnget thei. Cuih do awknak ah ralhrang pariat an thi. Camp kilhimnak inn le ralven awknak thlam meisa in a kang thluh tiah Pi District number 2 information hnakaitu ralkap Red Star in a sim. Cuvek in Makui ramṭhen Pau peng sung ih ralhmai nawngtu ralhrang ralkap pawl cu rak bawh thup cia ih an domi ah ralhrang 12 an thi ih ralkap pakhat cu dothlengtu ralkap hnenah a pe aw tiah People Democratic Army, PDA pawlkom ih ṭuanvo neitu pakhat in December ni 23 zan ah a sim. December ni 9 zinglam ah khan Pau peng sang lam ih um khua pawl cu ralhrang in ralhmai an nor ruangah ralhrang ralkap le dothlengtu karlak ah do awknak a suak thu, culen Pyithu Sit pawlkom sungtel pakhat khal MA4 phun meithal zun khat thawn mipi ralkap hnenah a pe aw tiah theih a si. Cuih hmunram nawk ralhrang pawl cun khua tinkim hrawh in ralhmai an sial ruangah December ni 10 sun, ni 16 le ni 20 sun tiang do awknak a suak sal thu, cuih do awknak ah ralhrang ralkap lam 12 an thi ih ralkap 37 hnak in mal lo pawl in hriamhma an ngah. Cun hi do awknak sungah hin Pau peng hmunram um mipi kilhimtu ralkap sungtel pakhat le Makui ramṭhen ihsin mipi kilhimtu ralkap MGYPDF ih ralkap pakhat pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan vekin mipi hrang dothlengnak tuahtu ralkap panga khal in hriamhma an tuar tiah theih a si. Do awknak ah ralhrang hnen ihsin ralthuam laksak theimi cu an nei lo. Tui an domi ralhrang ralhmai nawngtu pawl cu hmunram sung ihsin an suah hrih lo ruangah a kiangkap ih um mipi pawl ralring zet ih um cio dingah le kannih mipi Democratic ralkap lam khal in rualpi ralkap pawl thawn ṭangtlang in kan ral pawl cu kan theih tawk sual in kan do pehzom vivo ding tiah People Democratic Army, PDA pawlkom ih ṭuanvo neitu in a sim. A tlun ih kan relmi do awknak cu People Democratic Army, PDA, telin mipi dothlengtu ralkap PRF, Cuangtar le Yungṭatṭaw SAF, Nesi Macia Pitu Kakuayi Ṭaphuai Pakukku, Makui Pitu Kakuayi Ṭammaṭaw, MGYPDF, Phine Pyocia ralkap, Pau, Miai Pakapha, BLY mipi kilhimtu ralkap pawl komkhawm i an domi a si. Mipi i inn le lo thilri, nunnak hringhro i laksak in siatsuahtu, ralhrang sitcawng cu hremnak a tongtu, mipi duhnak vekin lungrual tein People Revolution Front in kan dinpi in kan ral pawl cu kan neih hlan lo kan do ding a si, tiah People Democratic Army, PDA pawl kom i ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Sianram ah ralhrang an hrohrang. Sianram thlanglam hmunram i ummi Kalaw, Cuingiau, Maipum peng i kep pawl ah Sianram thlanglam number 117 traffic police bawi Mu Caw Hing le a kaizul pawl in truck motor le hmunram um motor driver pawl hnenah an tangka dil a turu tuk tiah thuthang hram pawl in an sim. Thuthang hram i a sim dan ahcun Ngiausui peng i U Ket, Kalaw peng Nampin Tek Ket, Hehu peng Tantuai Ket, Bosai, Yannawng, Maipum kep pawl ah palik bawi Caw Hing cun amai hrang tangka hawlsak theitu a kaizul pawl cu an hnenah hnaṭuan a pe hngai i tangka dil dingin a fial hngai tiah theih a si. A kaizul Sergeant Yi U timi khal in Ngiaupin Yasong zin ṭek ihsin zinglam nazi 6 in zanlam nazi 6 tiang tangka dil a fial hngai. Culen palik bawi Mu Caw Hing cun tangka pe thei lotu ralkap sungtel pawl cu hmun pakhat ihsin a dang hmun pakhat ah a thawnter hngai. Tangka diltu pawl khal in nan duhduhnak hmun ah in report uh. Palik bawi cu ka pocket sungah ka ret, ka zianghman a poi lo, ka khiak lo, tiin a aukhuang tiah thuthang hram pakhat in a sim. Palik bawi Mu Caw Hing cun traffic zung i an kaihmi bike pawl khal amai hlawknak hrangah a hmang i a kaizultu pawl in a pehpar awmi inn tiang an va kuatsak thu theih a si. Cuih tlunah Maipun, Nampan Tek Ket i trucks pawl khal tu le tu an kai ṭheu i an va tlen sal tikah palik bawi Mu Caw Hing cu biak ṭhat a ṭul tiah truck driver in a sim. Kaitawng motor pawl cu amah thawn rel fel a si. A caan ahcun amah thawn thuruah aw dingah hin ni 10 sung a si lo le zarh khat sung hngah a ṭul. Kai kan ton a si ahcun tangka thawng tampi pe in kan tlen sal. A mi tangka dil hi a rapthlak tuk. Trucks motor pawl cu sualnak nei lo, bikhiami thilri a tel lo khal len in kai ngah a si ahcun tangka in dil thotho. An mi tangka dil hi a rapthlak lawlaw tiah trucks motor mawng driver pakhat in a sim. Thuthang hram pakhat i a sim telmi cu tufang palik bawi Mu Caw Hing hin Police Chief of Criminal Investigation Department, CID hnenah tangka an pe i license nei lomi motor, bike pawl cu let hnih tangka pe dingin a kaizultu pawl cu tangka dil teng hai tiah thuthang hram pawl in an sim. Ralhrang Council Vice Chairman in dan kalmi thilri pawl kai ding i thupek a suah hnu ihsin Ṭawngci Hupung ah thilri phur motor tum 100 tlun an kai. Ṭawngci khuapi ah hin motor le bike pawl za tel, thawng tel in an kai. Hi traffic controller pawl hin anmai hlawknak hrang i an tuahmi a si tiah thuthang hram pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.